Bia kä mal gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Language School. Banɛ dup rien ti̱ti̱ banɛ kɛ ŋa̱c ti cual kɛ basic English phrases ala dup ni rieni. Banɛ kɛ tok kɛ thok nath. Mɛ nhiam, thiecɛ nhiam. How old are you? How old are you? Ji̱n ti kɛ run da̱ŋ di? Question. Ji̱n ti kɛ run da̱ŋ di? Mi ca ji̱ thiec. Ji̱n ti kɛ run da̱ŋ di? How old are you? Ɛ jɛn thiecɛ nhiam. Luɔcdɛ, I am 25. Ɣän ta̱a̱ kɛ run ti 25. I am 25. Ɣän ta̱a̱ kɛ run ti 25. Deri ɛ loc inɔnɔ. Mɛn dɔ̱diɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Where do you work? Where do you work? Ji̱n lätdi nikä? Kiɛ dee lar nööŋɛ ni ji̱n lätdi ni? Ji̱n lätdi nikä? Where do you work? Deri ɛ loc inɔnɔ ni at a small company. Kä company mi tɔt. Dɔ̱ŋ dee lar nɔ, I work at a small company. La̱tdä kä company mi tɔt. Kɛ kui̱c ɛmɔ kɛ ca lar wä nɛnɛ at a small company. Deri lar di kä company mi tɔt. Thiecɛ dɔ̱diɛn gua̱a̱th ɛmɛ. What do you do there? What do you do there? Ɛŋu mi lätdi ɛn wi̱ni? Ɛŋu mi lätdi ɛn wi̱ni? What do you do there? Ɛŋu mi lätdi ɛn wi̱ni? Deri ɛ loc ɛn ɣöö nɛnɛ, ɛn ɣöö I manage project. I manage project. Ɛn la̱tdä project. Project ni. Ɛn la̱tdä project ni. Project ni. Ɛn la̱tdä project ni. I manage project. Thiecɛ dɔ̱diɛn. Do you live alone? Do you live alone? Ji̱n cieŋi kärɔa? Ji̱n cieŋi kärɔa? Ɛ thiecɛ nɛmɛ. Ji̱n cieŋi kärɔa? Ji̱n cieŋi kärɔa? Do you live alone? No, with my friend. No, with my friend. Ciɛ jɛn. Kiɛ di lar i̱. I̱. Cieŋä kɔnɛ mäthnikä. Cieŋä kɔnɛ mäthnikä. I live with my friend. No, I live with my friend. Deri lar nɔnɔ. Mi ji̱ ram mi dɔ̱ŋ go̱r deri duɔ̱ɔ̱pdan ɛn la̱t kɛn mi kɛ jɛ deri ɛ ŋa̱c ɛnɔnɔ. Canɛ ben piny gua̱a̱th ɛmɛ kɛ mi da̱a̱n banɛ liŋ. Thiec ɛn dɔ̱diɛn. Where is your hometown? Where is your hometown? Thiec ɛmɔ. Where is your hometown? Dee loc i̱di mi loc jɛ? Kä wecdun ja̱a̱nikä. Kiɛ wecdu ja̱a̱nikä. Wecdu ja̱a̱nikä. Dee thiec ɛn ɛmɔ. Wecdu ja̱a̱nikä. Kä wecdu ja̱a̱nikä. Kiɛ dee lɛr i̱ wecdu a̱a̱nikä. La ŋɔ la lar kɛn ɣöö nɛnɛ ja̱a̱nikä kiɛ a̱a̱nikä. Kä wecdu ja̱a̱nikä. Ɛnɔnɔ kiɛ wecdu a̱a̱nikä. Canɛ gɔ̱r kä a̱a̱nikä. Wecdu a̱a̱nikä. Kä wecdu ɛ nikä. Ti tiek in diaal. Wecdu ɛ nikä. Kiɛ dhɔrun ja̱a̱ni, kiɛ wecdun ja̱a̱ni. Kä wecdu ɛ nikä. Where is your hometown? Kulɛ la ram kɛl ca dee lɛl i̱ jaak ko̱ ŋuan kɛ ba lɛl i̱di. Mi ca i̱ jiök ni, where is your hometown? Where is your hometown? Deri loc i̱di. Kä wecdu ɛ nikä. It is near the city. Di lar nɔ jɛn thieekä kɛ rɛɛk. Thieekä kɛ rɛɛk. Jɛn thieekä kɛ rɛɛk. It is near the city. Jɛn thieekä kɛ rɛɛk. Do you drive to work? Thiecɛ dɔ̱diɛn. Do you drive to work? Ji̱n la rɔ dɔ̱a gɛɛri gua̱a̱ la̱t? La dee kɔ lar ɔ ji̱n la thurbil. Dee kɔ lar cir mi, do you drive to work? Ji̱n ci thurbil wä lät? No. Ji̱n la thurbil ɛ gɛɛri? Ji̱n la rɔ dɔ̱a gɛɛri kɛ thurbil kɛ wädi gua̱a̱ la̱t? Ji̱n la thurbil ɛ gɛɛri kɛ wädu gua̱a̱th la̱t? Dee kɔn lar nɔnɔ, nɔnɔ. Ji̱n la thurbil ɛ gɛɛri kɛ wädu gua̱a̱th la̱t? Do you drive to work? Ji̱n la rɔ dɔ̱a gɛɛri kɛ wädu gua̱a̱th la̱t? La rɔ dɔ̱a gɛɛri kɛ thurbil kɛ wädu gua̱a̱th la̱t? So one of these deri kan diɛw jɛ ni mɛ better diɛw jɛ. Ji̱n la thurbil ɛ gɛɛri kɛ wädu gua̱a̱th la̱t? Kiɛ la rɔ dɔ̱a gɛɛri kɛ thurbil kɛ wädu gua̱a̱th la̱t? Ɛn mi dee gua̱a̱th deri kan. Do you drive to work? Yes, every morning. Ɔn kiɛ ɣä, ni ciaŋ kɛ run waŋ. Ɛnɔnɔ. Ni ciaŋ kɛ run waŋ. Deri lar nɔnɔ mi go̱o̱ri jɛ. Ɣä, ni ciaŋ kɛ run waŋ. Thiecɛ dɔ̱diɛn. What time do you start? What time do you start? Kä ji̱n la ja̱ tuk kɛ thaadi? Kä ji̱n la ja̱ tuk kɛ thaadi? Ɛnɔ, kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dɔ̱ŋ di kɛ thaadi. Ji̱n la ja̱ tuki kɛ thaadi? Ji̱n la ja̱ tuki kɛ thaadi? What time do you start? Deri lar inɔnɔ. What time do you start? Kä ji̱n la ja̱ tuki kɛ thaadi? Kiɛ ji̱n la ja̱ tuki kɛ thaadi? Ɛn mi gui̱c mɔ deri gɔaa, deri nɔmɔ deri kan as example. Gua̱a̱th ɛmɛ, around 8 a.m. Kɛ gua̱a̱th mi ce̱tkɛ thaa 8. Dee kɔn lar nɔnɔ. Kɛ gua̱a̱th mi ce̱tkɛ thaa 8. Ɛnɔ. Around 8 a.m. Kɛ gua̱a̱th mi ce̱tkɛ thaa 8 a.m. Ɛnɔnɔ. Kiɛ dee gɔ̱r kɛ bracket bä mi go̱o̱ri jɛ 8 a.m. Canɛ min gɔ̱r nɔnɔ. Dee ji̱ kulɛ luäk kɛ duɔ̱ɔ̱pdan deri ŋa̱c kɛ jɛ. Okay. That is nice. Do you travel? Nɔmɔ ɛ mi gɔaa kiɛ ɛ mi gɔaa. That is nice. Nice. Nɔmɔ ɛ mi gɔaa. Kä ji̱n la, kä ji̱n jäli, kä ji̱n dee kɔn yal, kä ji̱n, do you travel? Kä ji̱n la jäli, kä ji̱n la jäli. Ci nɔmɔ dɔ̱ŋ wä raan wec dɔ̱diɛn, kä ji̱n jäli, dee kɔn lar nɔnɔ, kä ji̱n la jäli. Do you travel? That is nice. Do you travel? Nɔmɔ ɛ mi gɔaa. Kä ji̱n la jäli? Sometime for fun. Tha̱a̱ŋ guäthni, tha̱a̱ŋ guäthni. Ya, di lar tha̱a̱ŋ guäthni, sometime. Kɛ kui̱ tɛthä luaac. Kɛ kui̱ tɛthä luaac. Ɛnɔnɔ. Deri luɔc inɔnɔ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan deri luɔc kɛ jɛ. Sometime for fun. Tha̱a̱ŋ guäthni kɛ kui̱ tɛthä luaac. Nɛmɛ ɛ jɛn ɛ da̱a̱n ɛn cɛ rialikä, bi go̱r ɔ bi wä thi̱n kɔ bi kä ŋa̱c kɛ duɔ̱ɔ̱p cä kɛ gɔ̱r kɛ jɛ gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Language School. Go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi channel mɛ bi jɛ support, bi subscribe, kä bi notification bell bi jɛ tuany, kɔ mi tiɛm mi ci bi rɛy gua̱a̱th mɛ bɛ cua mal a cup kä ji̱ kɛ ŋi̱i̱cɛ da̱a̱n ɛn ŋi̱eec kɛ thok Naath kɛnɛ thok English. Bia tekä mal.